Rero muri uyu mwanya tutazungumuza kwa wakati huu amagambo asa nayo ngayo, maneno kama hayo. Turongera kandi dusome hano mu gitabo c'Abaroma. Tutasoma katika kitabu cha Warumi ibice 12 umurongo wa mbere, mlango wa 12 mstari wa kwanza. Hanyuma tugumize tunezererwe Imana na tutaendelea kumfurahia Mungu. Cumi na kabiri umurongo wa mbere aravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana. Nuko bene data, basi ndugu zangu, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana na wasi kwa huruma zake Mungu, ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Itoeni mili yenu iwe zabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Amen. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen. Niryo jambo nashatse ko tuganira. Ni neno hilo nimetamani tuzungumuze. Ni rigufi, ni fupi, simbarambira, sitakuja kuchukua muda mrefu, ariko lakini ndifuza ko muritaha. Nataka mwende nyumbani mkiwa mmeshika neno hilo, kandi ni mumara kuritahana, na mkienda nyumbani na neno hilo muzorigumana, ikae ndani mwenu. Ni mumara kurigumana, na likikaa ndani mwenu muzoritindana, mukae na neno kabisa hilo. Idusura kubonana, tukineemika tena kupatana mahali, tuzobonane mukirifita, tupate mkiwa na neno hilo. Ni tutabonana, tusipoonana mara tena muzorigumana. Endelea na kukaa na neno hilo. Harahandu tuzohurira namu, kuna mahali tutakutana nanyi. Iri jambo, neno hili muzonyibutsa, mukanikumbushe. Imana yaratuganirije turi kumwe nawe. Mungu ametuzungumzia tukiwa pamoja na wewe. Ituganiriza rino jambo ryo mu gitabo c'Abaroma ibice 12 umurongo wa mbere. Tukabahatika kwa neno hili la Warumi 12 na mstari wa kwanza. Mvukundo Paulo yabivuze. Sikizeni venye Paulo amesema. Nuko bene data, akasema basi ndugu zangu. Goga ni familia. Ni familia. Nuko bene data, basi ndugu zangu, ba madam, wa mama, bagabo, wazee, basore, vijana, baba, wa kike n'abahungu, wa kiume. Ariko nimwe reka turigire ijyanye. Wacha neno hili tulifanye likuwe letu. Kuko abadamu nabo baprofitireho, nabo tumaranye iminsi. Na wamama nao watakuja kuwa nalo kwa sababu nabo ribyabo ariko bahunye. Neno hili likuwe la wamama lakini kutoka kwa wengine. Muzi guhuna. Mnajua guhuna semana yanje nuko ni kula munyumbani ya wengine. Ni kukula chakula kwa wenyewe. Nuko bene data, basi ndugu zangu, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, na wasi. Urumva? Unasikia? Iyo habayo kwinginga, kama ni kusi, haba hariho no kwanga. Kuna kukataa. Ntibaza binginga umuntu utanze. Hawawezi kusi mtu kama hajakataa. Tibona kwinginga umuntu udafite tandase yo kwanga. Na hawawezi kumsi mtu kama hawaoni atakataa. Ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana, basi na wasi kwa huruma zake Mungu. Bene data, ndugu zangu, ndabinginga kubw'imbabazi na wasi kwa huruma zake Mungu. Bene data, ndugu zangu, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, na wasi kwa huruma zake Mungu. Nuko bene data, basi ndugu zangu, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, na wasi kwa huruma zake Mungu. Rim moja, ngo mutange imibiri yanyu, itoeni miili yenu ngibe ibitambo bizima, iwe zabihu ngo byere takatifu, ngo bishimwa n'Imana, ambayo ndiyo ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu. Nguko na hiyo ngo niko kuikorera kwanyu ndiyo ibada yenu ukwiriye yenye maana. Amen. Amen.
aho nta matura arimo, hakuna sadaka, nta bya 10, hakuna fungo la 10, nta gutanga intebe, hakuna kutoa viti, mabati, nta gufasha imfubyi n'abapfakazi, hakuna majane na mayatima. Ibyo ni ibintu biza bikurikiye umubiri, bikurikiye wewe. Ni mambo ambayo yanakuja yakikufuata mbere yuko utanga ibyo. Kama hujatoa hayo, Imana irashaka wewe, Mungu anakutaka wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya, amen. Mungu anakuhitaji, Imani inakushaka. Mungu anakuhitaji, Imani inakushaka, Imani inakushaka. Mungu anakuhitaji, Imani inakushaka mzee, Mungu anakuhitaji mzee wewe, Imani inakushaka, Mungu anakuhitaji. Kandi Imana ntigukeneye mu mwuka, Mungu hakutaki ama akuhitaji kiroho. Oya, hapana, igukeneye mu mubiri, kwa kimwili. Imana irashaka twebwe, Mungu anahitaji sisi, twebwe mu mubiri, sisi kimwili. Hapana, ntabwo twadukorera Imana mu mwuka, si kwa kiroho. Ahubwo dusenga Imana, tunaomba Mungu mu mwuka, kwa kiroho. Biblia inasema ngo abasenga Imana, Biblia inasema bayisenge mukuri, waombe kwa kweli na kwa roho. Ariko abakorera Imana, lakini wanaomtumikia Mungu ni travail manuel, ni kazi ya mikono. Haleluya, amen. Nuko bene data, basi ndugu zangu, ni hapo tu kandi ndarangisha na ninatamatisha. Ndabinginga kubw'imbabazi, na wasihi kwa huruma zake Mungu. Haleluya. Ntabwo turi abacu, sisi si wetu. uzi umunsi uzumva uri wewe, siku utasikia ni wewe, ukumva uri wewe, unajihisi kama ni wewe, uzoba utandukanye n'Imana, utakuwa umetengana na Mungu. Ariko igihe cyose uzoza ugenda wumva ko utari wewe, siku ambayo utasikia kama si wewe, hauishi kwa ajili yako, ntabyo wokora wewe ku giti cyawe, hakuna kile unaweza tenda kwa ajili yako mwenyewe. Mbese nta mahitamo ufite, hauna chaguo. Wumva ko hari ntuzobona umugore, unaona mama, umugore ntiyopfa kuzinduka, mama hawezi safiri atabwiye umugabo, bila kuambia mzee, ntibishoboka, haiwezekani. habe n'umugabo ntiyozinduka atabwiye umugore, hata mume hawezi safiri. Iyo umwe agikoze, mmoja akifanya hayo, ntaba kiri urya muntu, si wa ule mtu tena. Hapana. Kera barabaye uwe, abarigize amekuwa mwenyewe, yeye amejifanya kuwa single. Kera barabaye single ho ngaho, amekuwa mwenyewe. Nukwango ugomba kuba ufite amategeko, ni lazima uwe na sheria mu rugo, kwa familia. Aba n'abana bagomba kuba bafite amategeko, hata na watoto wawe na sheria. Ico gihe, wakati huo, ico gihe ubu wabandi, wewe unakuwa wa wenyewe, ntuzuba wewe, sio wewe wako. Nukwango igihe cyose ugomba kwaka permission, wakati wote unaomba uruhusha, permission. Amen. Basi amen. Uzi impamvu abakristo bari mu gukora ibyaha? Unajua kwa nini wanapenda dhambi? Ntabwo baga Paulo ara magambo atatu yagaza kora. Paulo akasema maneno matatu. Ijambo rya mbere, neno la kwanza, mimi imbata ya Kristo, mimi mtumwa wa Kristo. Ijambo rya kabiri, neno la pili, jewe umusirikare wa Kristo, mimi askari wa Kristo. Ijambo rya gatatu, neno la tatu, jewe imbohe, mimi mfungwa. Ayo magambo kwa maneno hayo matatu. Haleluya, haleluya. Ibata, mtumwa, imbohe, mfungwa, jeshi, umusirikare, jeshi. Musirikare uzugenda mukavuri, hakuna jeshi ambaye anatembea kiolela. Iwe yasohotse gusa agiye kure yo muntu ahantu bakorera muri eneo, yeye akienda hapo kwa eneo zake, ahitajane kibali, anaenda na kibali. Habe ni umuhagaritse gusohoka muhagarika ati hata ukimsimamisha tu, nshinzwe urwego, nyoboye urwego rw'umutekano hano, utaramwerekana mimi nahusika na usalama. Umuzi gusa nk'ukuntu ukimjua mahali, ufite kibali, uko na kibali. Kuko azi ko ari bamwe bakora muri lasenyema bataza bajana
uniform. Kwa sababu anajua kuna wale wanafanya kazi bila kuvaa uniform. Azama kubura ngo mfite kibali. Anasema niko na kibali. Kuko azamategeko. Anajua sheria. Ndiyo genda dafite kibali. Hawezi enda bila kibali. Hallelujah. Amen. Mureke imibiri yacu. Wacha miili yetu Izigenda ni kibali. iende na kibali. Uza wicara umeze nk'umusirikare. Ukikaa ukiwe ni kama askari. Tukaza ufata umubiri wawe ngo uporomoshe. Mwili wako usiende kiolela. Ukoreshe ushaka. Na ufanye maneno unataka. Uachilie. Worekura umubiri. Ukiachilia mwili wo gukoresha impanuka. Inaweza kutuma wewe ufanye ajali. Kuko umubiri ni hatari. Kwa sababu mwili ni hatari. Uza wifuza ibintu umwuka yanga. Mwili unatamani yale roho anachukia. Kandi uzukenera kubikora byihuse. Na tena mwili unataka ifanye kwa uharaka. Ariko lakini Paulo yadusabye. Paulo ameomba nini? Nuko bene data. Basi ndugu zangu, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana. Na wasi kwa huruma zake Mungu. Mutange imibiri yanyu. Jitoeni miili yenu. Ibe ibitambo. Iwe zabihu. Byera bishimwa n'Imana. Takatifu ambalo nguko niko kuikorera kwanyu. Na hiyo ndio ibada yenu. Yenye maana. Mutange imibiri yanyu. Toeni miili yenu. Ihimbaze Imana. Imshukuru Mungu. Imibiri yanyu. Miili yenu. Irimbira Imana. Imbie Mungu. Ivuga ubutumwa. Inene injili. Imibiri yanyu. Miili yenu. Uyiyobore. Uongoze. Ugira imbohe. Iwe ni kama mfungwa. Ugira umubiri imbohe. Mwili wako ikuwe ni mfungwa. Ugira imbohe. Iwe mfungwa. Ubohe. Ifungwe. Iyo umaze koga. Ukimaliza kuoga. Ukiborosa. Na unanawa kwa kinywa. Ugafungura. Na unakula. Ukisiga. Unajipaka mafuta. Uzufata umubiri wawe. Chukua mwili wako. Ubushireho zipu. Ufunge na kamba. Ama na mashini sijui ni zipu ndio hiyo. Ufunge na zipu. Akanwa kawe kazogira itirete n'umubiri wawe uzoza umara kwisiga umaze kwambara. Ukimaliza kuoga na kujipaka. Uzama wikubita mu gifuko. Ingia kwenye gunia uko na zipu. Usigaze ya masasa na y'abagore b'Abasomali. Baki na macho yako ukiangalia. Umubiri uzucunga kurusha ibindi bintu byose. Mwili wako uwe unauchunga kabisa. Kuko umubiri ni w'Imana ishaka. Kwa sababu Mungu anataka mwili wako. Hallelujah. Amen. Umunsi utowandika. Siku moja tu utawachilia. Umubiri ni inzira. Mwili ni njia. Ijana umuntu muri Jehonumu. Ambayo inapeleka mtu kwa kuangamia. Satani araukunda cyane. Shetani anapenda mwili sana. Imana yo ntikunda umubiri. Mungu hataki mwili. Ikunda umutima. Anataka roho. Ariko kubera ku mutima. Lakini kwa sababu roho. Ambaye uniform y'umubiri. Imevaa uniform ya mwili. Hallelujah. Hallelujah. Uchunge. Chunga. Chunga ulimi wako. Chunga maneno yako. Ulimi una baraka na tena una laana. Chunga ulimi wako. Abagore. Wamama. Chunga maneno. Chunga ulimi wako. Abagore bose. Wamama chunga. Ulimi una baraka na tena una laana. Turuzi nushaka kuzazura indirimbo z'umuri. Ukitaka kuimba nyimbo moto kabisa. Uzoshire zipu kukana. Weka zipu kwa kinywa. Nushaka kumuvuga butumwa mwiza. Ukitaka kuwa mwinjilisti mwema. Weka zipu kwa kinywa. Kazuba ndayihurume. Usikuwe mtu wa maneno. Ngo wamuba journalist. Usikuwe mwanahabari. Wasagira cyangwa ni wewe wayavuze. Waseme ni yeye. Nenda weza cyangwa ni wewe. Yeye ndiye amesema. Abandi bateranyije bari ngo ni wewe. Yeye ndiye amewachonganisha. Frank utarashikije ngo ni wewe. Yeye ndiye hajafikisha pesa. Ariko nugira magambo makuzogira umwe. Lakini ukiwa na maneno machache. Abakristo mugira magambo make. Wakristo muwe na maneno machache. Na handi hazama amafuta y'abafunga butumwa. Hakuna pengine panamaliza mafuta ya wainjilisti. Ni kinywa. Na kanwa. Kinywa. Na mwili. Iyo ubundi ufite ubwenge bwose. Ukiwa na akili yote. Tibona niko gutegura ijambo ry'Imana. Hauwezi shindwa na kuandaa neno la Mungu. Ariko kugira ngo rikora abantu. Lakini hili liingia katika watu. Ni indi step ya kabiri. Kuna step ya pili. Nukuba ryaragukoze. Ni kuwa limeingia ndani mwako.
Ijambo ry'Imana niribakore mu izina rye. Neno la Mungu liingie ndani mwenu katika jina la Yesu. Haleluya. Ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana katika huruma yake imibiri yanyu. Ureke kurekura umubiri. Usiachilie mwili. Tukazurekura umubiri. Usiachilie mwili. Umubiri wawe ni urusengero. Mwili wako ni kanisa, ni hekalu. Ni kanisa. Ni hekalu. Biblia ziva ngo murinde. Biblia inasema mulinde imitima yanyu ngo kurusha ibindi byose birinde. Linda moyo wako kuliko vyote vilindwa. Kwa sababu ya uzima yanafanya nini? Genda ulinde umubiri wako. Linda mwili wako. Upfa kuandarika gutya. Usiachilie hivi. Genda ulinde umubiri wawe. Linda mwili wako. Housing. Linda mwili wako. Ntuzi waguze sim card? Ukinunua sim card, ntabwo itelefonesha udafite telefone. Uwezi piga simu kama haujaweka sim card kwa simu. Iyo bibze telefone. Kama simu yako imeibiwa, ntiwo hamagara. Uwezi piga. Nubwo wogira sim card. Hata kama uko na sim card. Iyo bayibanye na telefone. Kama imeenda pamoja na simu. Ntabwo uvuga ko bibze sim card. Hausemi kama wameiba sim card. Uvuga ko bibze telefone. Unasema simu yako imeibiwa. Genda uchunge housing ya. Linda housing ya. Yego network iri muri sim card. Ndiyo network iko kwa sim card. Kandi sim card niyo yakira mainite. Na tena sim card ndiyo inapokea credit. Hamagara hatariho telefone. Lakini haiwezi piga kama hakuna simu. Genda ulinda telefone batazoyi. Linda simu yako isiibiwe. Amen. Mundu wese agenda alinde housing yi. Kila mtu alinde housing yake. Batazoyi. Asiibiwe. Hari abantu hano bashinzwe kwiba abandi. Kuna watu hapa wana kazi yao ni kuiba wengine. Bari mu gushaka kwiba abagabo. Wamama wanataka kuiba wazee. Abagabo bari mu gushaka kwiba abagabo. Wazee wanataka kuiba wamama. Iyo umaze gusa iyo niyo nzobe yawe. Ukifanana na venye unafanana, bazamavuga bakeneye kukwiba. Wanataka wakuibe. Kandi bazokwiba uri mu wawe. Watakuiba ukiwa kwako. Amazo tandukane ni Imana. Na ujitenganishe na Mungu. Ndiyo. Mwama wamumera nkumukasi nayo. Ni kama makasi na nini sijui. Wewe ni Imana. Ni wewe na Mungu. Utaenda hivi. Uragenda cyane yabigenda gutya. Utaenda hivi na yaenda hivi. Dinda cyane. Sana. Umurongo wa kabiri. Mstari wa pili. Biblia yavuga ngo ntimukishushanye n'abiki gihe. Basi msijifananishe na wa sasa. Haleluya. Haleluya. Ntimukishushanye n'abiki na wa siku hizi. Abantu bubu, watu wa sasa baragoye cyane. Watu wa sasa wana magumu sana. Tibazabona ibyo twatubona. Hawaoni yale tunayaona. Oya. Hapana. Ibo hari ibindi bintu bazababona. Wanaona mengine. Ndio. Tibazabumva kutwatwumva. Hawasikii venye sisi tunasikia. Uzumubwira icyo mubwira ngo aririnda sisi. Ukimwambia anasema kuna neno ameachilia. Tibazabumva icyo mubwira azayumva icyo wasize. Hasikii yale umemwambia, yanasikia yale umeacha. Tibaza bishimira ko oje hanze. Hawafurahii wewe uende ngambo. Abona abantu bikigihe. Ni watu wa siku hizi. Tibaza bakunda ko mumara amasuri. Hawataki umalize shule. Abana abantu bikigihe. Watu wa sasa. Abantu bikigihe. Watu wa siku hizi. Baragoye. Ni watu wagumu. Baza babona banyina uwundi ari bo barozi. Wanaona wamama wa wengine ndio wachawi. Ariko banyina bakabona batoroka. Wamama zao sio wachawi, hawawezi. Ariko nukuri na nyoko niwe nuko batakubwira. Lakini ni mama yako ni mchawi hata kama hawajakwambia. Abona abantu baryari? Watu wa kisasa. Abantu bikiki. Watu wa kisasa. Anaona mushiki wundi ari umusambanyi. Anaona sister ya wengine ndiye msharati. Wewe yobikora. Lakini hajui kama sister yake anaweza kufanya. Paulo yavuga ngo ndimukishushanye n'abiki. Msijifananishe na wa sasa. Niba abandi bazoja mwivuga butumwa. Wale wanaenda kwa injilisti. Batagira Biblia. Bila Biblia. Ngo arasirimba. Atacheza keyboard. Kusirimba kandi wanyu hasigaye sente. Sina kwenu kumebaki keyboard. Abona abantu baryari? Watu walini? Bazagenda bavuga ubutumwa. Wanasema injili mu mafamilie pastor atabizi. Zao bila pastor kujua. Abona abantu baryari? Ni watu walini? Abantu badatangira ivyumba by'amasengesho. Watu wanaanza chumba cha maombi. Hari president w'amanyamasengesho. Kwa kanisa kuna yule muhusika. Abana abantu baryari? Watu walini? Bikigihe. Abantu bikigihe bari mu guta abagore. Watu wa sasa wanatupa babi zao. Umugore we bibi yake akaja gushaka abana. Anaenda kutafuta kandi abakobwa batabuze. Na tena wasichana wako. Abona abantu baryari? Watu walini? Abantu bikiki. Watu wa kisasa. Timukishushanye, msijifananishe, ngo ahubwo muhinduke, bali mukadirike kabisa.
ngo mugize imitima mkiwa na mioyo mipya. duhimane icubahiro. Mupepee Bwana. Haleluya, haleluya. Umva ukuntu Salomo yavuze. Sulemani akasema 25 26 na 26 ngo umukiranutsi wiyorosha imbere y'abanyabyaha ngo ameze nk'iriba ritobamye n'isoko yandujwe. Umukiranutsi wiyorosha, mtakatifu ambaye anajinyenyekeza, wiyorosha imbere y'abanyabyaha. Ngiye kubabwira ikintu bita gukabya. Nitawaambia maneno ya kuzidisha kiasi. Salomo yavuze, Sulemani akasema, umukiranutsi wiyorosha, mwenye haki ambaye imbere y'abanyabyaha, mbele ya wenye dhambi, nk'iriba ryandujwe ni kama kisima itobamye ambacho kimekuwa kimechafua na chemchemi chafu. Haleluya, haleluya. Ntukaza wiyorosha, usije nyenyekee, ntukaza ujeberera, usikwe mwepesi sana. Mtu nakubwira nguri mwiza, mtu akikwambia wewe ni mrembo, nawe wamusheberera, na wewe usikie kama ni bakoze mu gutwi, kama ngombe wamegusa kwa lisikio. Hapana, hapana. Ngumukiranutsi mwenye haki, haleluya, umukiranutsi wiyorosha, mwenye haki ambaye imbere y'abanyabyaha, mbele ya wenye dhambi, ntukaza wiyorosha, usikwe mwepesi. uzohura n'umugore, ukipatana na mke utari wawe ambaye si wako, ntukaza wiyorosha, usifanye mwepesi, uzawikomeza, jifanye mwenye nguvu. Abantu benshi, watu wengi babakiranutsi bari mu kwiyorosha imbere y'abanyabyaha, wenye haki wanajifanya mwepesi mbele ya dhambi. Unajua kunaenda iyo mutandukanye, mkiachana na yeye, wari wajebereye, ulikuwa umejifanya mwepesi, azasigara agenda abwira abandi ngo anaambia wengine unugusirimba gusa, yeye ni kucheza tu. Ni Imana imukuye hano, Mungu ndiye amemtoa hapa. Yari yananiwe kugenda, alikuwa ameshindwa hata kutembea. Ngumukiranutsi wiyorosha imbere y'abanyabyaha, mwenye haki anajifanya kuwa mwepesi mbele ya wenye dhambi. Ome vasol muzamwikomeza papa, jubilere mujishikirie. Ukunda muntu tosambana, hakuna mtu hawezi zini, muno ntawe, hakuna mwenye anaweza shindwa kufanya hiyo. nta muntu tonywa inzoga, hakuna mtu ambaye hawezi kunywa pombe. Jewe sinaziretse kubera ko zangwajije, mimi sijaacha kwa sababu nimegonjeka, naziretse kubera kwikomeza, kwa sababu ya kujishikilia. Nukwikomeza gusa kubera kujishikilia tu. Nubu ngubu zanya kagaziye hano, hata saa ukileta kreti kwa kurangiza materaniro asiga amacupa 3, tunaweza maliza ibada kama kumesalia ariko machupa 3. Mureke kwiyorosha imbere y'abanyabyaha, usijifanye mwepesi mbele ya wenye dhambi. Haleluya, haleluya. Mukristo nukwigomwa, ni kuachilia wengine, ni kujinyima haki, nukwiyima, ni kujiima uburenganzira bwawe, haki yako. Ukiri mu mubiri, ukiwa kwenye mwili, tutokora, hakuna kitu ambacho huwezi fanya, hakuna kitu utamani ukiwa kwa mwili. Ariko iyo bavuga uri muntu ngo Mukristo, ukiyasema huyu mtu ni Mkristo, hari umugabo umwe w'umurwanyi cyane n'umusirikare, baba shujaa, ni jeshi, siwezi nikamsema, ngo yaravuze ngo, amesema, barambwira ati kubera kutagira ubwoba, mbona hauna uoga? Kuko azarwana cyane, yeye ni mpiganaji sana. Intambara ibaye abandi mu masasu bazagenda bunama, wengine kwa masasi wanaenda hivi, ndetse zaba ngombwa bakaryama na wanalala, abasirikare anajeshi bagakororinga bakagenda barasaba ryama, wanaenda wakipiga wakiwa chini, iwe aza yamagenda, yeye anatembea hivi, akazaba ni muhaguruka ngo tuge, akasema simameni twende. Baramuba imyaka yose amaze mu gisirikare arwana, miaka yote ambayo amekuwa akiwa ni mjeshi, utagira ubwoba. Kwa nini wewe si muoga? Ugira nyama y'ubwoba, hauna nyama ya uoga kwako. Arababwira ngo ndabugira, akasema mimi ni muoga, ariko nginzi kubuhisha, lakini najua kujificha. Reka nkubwire mwene da, wacha nikwambie, ibyo ukunda, yale unayapenda, natwe turabikunda, ariko sisi tunapenda lakini tunayaficha. Uzawikomeza, uwe unajishikilia kabisa. Ni sacrifice, ni kujitolea. Sacrifice, amen, kujitolea, sacrifice, kujitolea. Nimba Yesu ataramusacrifice muri wewe, kama hujatolea Yesu ndani mwako, hawezi. Haleluya, haleluya. Nimba utaraba Mukristo, kama hujakuwa Mkristo, ushobora kuyobora, udufata umubiri wawe ugire ati kana mwili yako ikuwe ni TV,
umubiri wawe uzowugire TV. Mwili wako ufanye kuwa TV. Amaze na baadaye ico ngusaba kile ninakuomba uzicarane utakaa remote mu ntoki pamoja na remote kwa mkono wako. Uzukirika aho ushaka. Unafinya mahali unataka. Ahantu wabona hokuzanira hokuzurira karambaraye. Mahali unaona inaweza leta shida. Finya. Uhaboroke. Finya hapo. Boroka mwizina rya Yesu. Funga hiyo katika. Boroka mwizina rya Yesu. Funga hiyo katika. Haleluya. Haleluya. Boroka bari abagore. Funga boroka bari abagabo. Funga hao baba. Bari abagabo bafunge. Hao baba wafunge. Funga bari abakobwa. Funga. Boroka. Funga kabisa. Muntu mudafitanye program, mudafitanye cherekezo. Mtu ambayo hamna nia moja. Tukazutunga nimero yiwe. Usikuwe na namba yake. Ngozoza mwumva ngo simusubize. Nitakuwa nasikia sitamjibu. Hapana. Blacklist. Weka kwa blacklist. Mushiremu. Weka kwa blacklist. Mushire muri blacklist. Weka kwa blacklist. Delila Samsoni yamubeshe ibyahibi. Delila Samsoni amanganya mara 3. Arasambana. Akazini. Abakobwa abanyamurenge niko bazababombora batabishaka ruguru ariko apana hano. Akarinda shika akiyayanga. Anafika akisema sitaenda. Ngo singende. Sitaenda. Taho ngende. Sitaenda. Taho ngende. Siendi. Singende. Siendi. Singende. Siendi. Nibo babona babashingira. Ni hawa unaona sasa siku hizi watoto wao wanafunga ndoa. Jewe na inzamvuga ngiyonja ku umukobwa. Mimi nasema ningekuwa msichana. Kabandi ruguru. Na ningekuwa huko kwetu. Musaza wanje akantanga mu mafuta. Alafu kaka yangu wanipeane hivi. Bakambombora ndabishaka. Wanifanye kwa nipeleka kwa kingufu. Sino kwirirwa mbwira abantu ngo bazoze ngo kuntwara ngo. Singeambia watu mkuje kunirudisha. Nugushika gusa aho kwa sobukwe. Ni kufika hapo kwa baba mkwe. Sinkenyere. Sitavaa kama mwanamke. Kandi mukinyamurenge udakenyeye. Familia ya Kinyamulenge kama hujajifunga ikimenyimenyi ni kimenyetso kuko muzamugenda mubishaka nuko muzamushika mugakenyera. Mukifika mnafunga vitenge. Ariko ushitse ndukenyere. Ukifika na hutavaa kitenge. Hayinga ryoshira. Wiki haiwezi isha. Ande. Moja mbili. Mwakira umwana wanyu ntidukeneye. Mtoto ndiye huyu. Ariko gamwebwe muzamushika mukayoboka. Lakini nyinyi mkifika basi kuva uyu munsi tukongera kuyoboka Satani. Siku ya leo usiende mbele. Haleluya. Haleluya. Uzange. Ukatae. Urwo n'urugero nari nguha. Uzange. Ukatae. Ubwira umubiri wawe. Mwili wako. Ubundi ugomba kuba ufite ibintu bitatu mu mubiri wawe. Ni lazima kuwe na vitu 3 kwa mwili wako. Ferouge. Ibitani. Mata nyekundu. Umutuku. Red. Stopping ibintu. Wa kusimamisha. Umuhondo. Na yellow. Ubwira umubiri wawe ngo itegura hari ibyo ngiye kurekura. Yakwambia mwili wako jiandae, kuna yale nitaachilia. Icyatsi. Majani. Ubwira umubiri wawe ngo turagiye. Ambia mwili wako tunaenda. Nimba utagira ivyo bintu bitatu muri wewe. Kama hauna hayo maneno matatu. Hari ibyo ugomba gufunga. Kuna yale utafunga. Hari ibyo ugomba kwitegura kuko byishira. Kuna mengine hari ibyo ugomba kwemerera ko byishira. Na mengine haleluya. Amen. Funga. Ariko ibyishi mu mubiri ugomba gufunga. Lakini mengi mwili ni kufunga. Funga. Mama funga. Weka pin. Umugabo ufite umugore ufite umugabo ntazasambana. Mama ambaye akona mume hawezi kuzini. Funga. Uzamucana umutuku. Washa red. Stop. Ugomba kuba ufite stop. Ni lazima ukuwe na stop. Duhanda twawe twinshi. Barabara zako nyingi. Stop. Kandi imihanda yawe yo bukristo igomba imyinshi igomba kuba sansenike. Barabara zako za Ukristo sansenike. Ni njia moja tu. Sansenike. Njia bitanyugwamo. Njia ambayo haipitiwi na wengine. Mubizi mu Kiswahili. Sansenike ni umuhanda uhari. Ariko imodoka ziraza ariko ntizigenda. Niko kuko. Gari zinakuja lakini hazirudi. Ni njia moja. Ni njia moja. Iwawe kwako niko agomba kumera ni lazima kuwe hivyo. Hakuna cha kuingia. Uretse ijambo ry'Imana. Ila neno la Mungu. Ugomba kwemerera. Hari utagomba kwemerera. Fata umubiri wawe. Haleluya. Hari ibintu bibiri nkunda ku modoka. Kuna maneno mawili napenda kwa gari. Santangaje. Ambayo amenishangaza. Inzani nkunda imodoka cyane. Ninapenda gari sana.
niyo ndayikunda ninaipenda. nanga moto